あれ。Felly, i ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth y cyfle y gwef bellach nawr. Ydyn, ydyn wir. Pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle eto. Ie. Yeah, I ddod ochr yn ochr ei gilydd. Ceffil glas i cornel y llun nawr, dyna'r march wy'n gweld, sydd yn cystadlu yn erbyn y cesig a i gofio wrth gwrs yr pencampwraig yr adran hyn, Manor Farm Jubilee Girl. Is bencampwraig oedd Manor Macbeth, ond wrth gwrs falle neith y ceffil glas y ffordd i tipyn bach o drwbl i'r cesig yma. Falle geith y menywod ddim ffordd i hunain trwy'r amser, ond dyma yn y cilch hyn, gewn ni weld. Girl power, diolch man, ladies. Dere man boi. Lly mae'r ebol yna chwarae teg. Mae'r ebol yn cael tybach i fita. Mae'n neud i gwneud ffas, dere. Gloi, mae cystadlaeth yn mynd mlaen yma, dim lot o amser gyda ti. Dim yn aml wyt ti'n gweld ceffil gwedd glas, mae'n rhaid gweud. Dim yn aml iawn. Na. Bethau'r gweld efyd y march sy'n yn y pellter, y llun. Mae'n disgwyl fod penderfyniad yn dod yma, dyma'r march. Mae'n disgwyl fel tawr... Melin dŵr glas y dorlan, ie? Glas y dorlan yw'r march wrth gwrs yn llydd dosbarth merch dros 2 oed. A'r glas yn mynd i'r lliw. Anodd gweud o fan hyn pwy sy wedi yn mynd i gael i, ond fe gewn ni weld. Mae digon o drafodaeth. Mae'n gobeithio wy'n credu Jeff Robinson y beirniad yn gobeithio iddo fe y ceffil gwedd delfrydol wedwn ni bod e ddim rhy dal ond bod yna ysgwydd dda a bod yna gefen eitha byr ar gyfer cryfder i erob. Odi, a mae hwnna'n neud, neud sens. Meddyl am y gwaith mae'r ceffilau hyn yn neud amser maen nhw yn gweithio, maen nhw'n gwisgo fel colar a dyna beth sy'n tynnu y cart neu dy beth sy'n tu ôl yn nhw'n dweud awr un wrth gwrs wyt ti ddim yn moyn cefen hir achos mae hwnna jyst yn mynd i roi wrth wyt ti'n tynnu mae fe'n mynd i roi bach o straen ar y gorff so mae'r ddoi beth mae fe'n adrech am yn neud hollol sens i fi. Ydy, yn ymarferol te gan gofio beth oedd gwaith y cyffylym yn dweud. Ydy, mae fe'n bwysig. Mae fe'n bwysig, a wrth gwrs mae ysgwydd yn bwysig yn bob a ni fel, tymod, o dan gyfrwy neu yn tynnu gwrth y cart. Ond difyr iawn mae'n gweud yn y nodiadau hefyd, i ni wedi bod yn darllen o flaen llaw fan hyn, bod yna ddiddordeb gyda fe mewn parhau y lliw glas yna mewn ceffylau gwedd. Felly o ni, os mae'r un glas, fydd yn mynd â hi gan gofio y diddordeb yma sy'n gyda fe. Ie, wir, ie, wir. A, diddorol. Achos blynydd yn ôl, mi oedd rhain yn sefyll mas fel lliw yn y gorffennol. Ie, yeah, a rhai glas. Ie, yeah, a dyna pam mae gan ei ddiddordeb wedyn ni'n rhain. Felly gewn ni weld pwy fydd. Ie, achos, ie. Fi credu bod e'n edrych yn eitha bwrpasol o ran ei gerfediadau. Mae fe yn. A, nag e. Dyma glas sydd wedi cael ei. Wi'n credu ta Manor Farm Jubilee Girl. Argaseg. Ie, yeah, wir. 2, 3, 4, 5. Yn disgwyl fel bod i wedi ennill y bencampwriaeth, y gaseg a'r ebol wrth i ochr. Ac am olygfa hyfryd, dyma ni yn ysgeiddig, prif bencampwr y cyffylau gwedd wedi ennill dosbarth benywedd ac yn mynd ymlaen wedyn ni i ennill pencampwriaeth y cyffylau gwedd yn ogystal â pencampwriaeth y benywod, Manor Farm Jubilee Girl yn eiddo i Andrew Callwood a'r ebol fach y tu ôl iddi. Wedi bod yn amyneddgar tu hwnt wrth i mam ennill y bencampwriaeth i gyd. Stori hyfryd.